man bandu kam kerina kekelengen kami, Saitun i ja pa pe kam ringan. I bas paksa enda tentuna jumpa ka kita mulihi, lako banci sipersiapken dirita, radu ras kita membekali, saling menguatkan, saling pegegehi kita, erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari radu ras kita erpengendes ras mindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken ras nggejapken kuasa ras kebenarenNdu. BerekenNdu kengasupen man kami i bas ngerana, erbelas, nuriken si payo akapNdu guna banci idalinken kami. Selaku kerina anak-anakNdu si ikelengi Kam, terlebih-lebih nandangi kerina Saitun i bas paksa enda. Gejapkenna kuasa ras kebenaren i bas Kam nari si mpegegeh ia segedang-gedang geluhna. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Masmur pasal 18, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 6, bagenda katana. Ende-enden kemenangen Daud. Kata-kata Daud persuruhen Dibata, si iendekenna man Tuhan tupung Tuhan engkelini ia i bas Saul ras musuh-musuh si deban nari. Lanai tanggung keleng ateku man bandu, o Tuhan. Kam kap sumbul geluhku. Tuhan kap pengawalku, Ia kap bentengku si nteguh. Dibatangku kap si ngkelini aku, e maka i bas Ia teneng kap aku. Ia desken ampang-ampang perang si ngkawali aku. IjagaIna aku gelah tetap teneng aku. Erlebuh aku kempak Tuhan, jenari ikelinina aku i bas musuh-musuhku nari. Pujilah Tuhan! Tinali kalak mate ngelilit aku, galumbang kebenen gedapken aku, tinali doni kematen enggo ngelilet aku, kuburen nganga bagi siding i adepenku. Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungen untuk kita memasuki PA Saitun i bas minggu enda. Janah si menjadi tema man banta emkapen, Tuhan kap si ngkawali aku. Mejuah-juah nande bapa, kam kerina kekelengen kami, Saitun i ja pa pe ringan. I bas kita mengketi PA Saitunta i bas minggu enda, uga kita enda merespon tema lebe, tentuna i jenda uga kita menempatken posisi Dibata i bas geluhta. Enda sada pengajuk man banta, gelah banci sada pengakuan ras komitmen si lit i bas geluhta, Tuhan e si jadiken sebagai pengawal si tetap setia nemani kegeluhenta. Jadi guna terdauhen kekelengen kami, tentuna lako banci kita masuk ku bas perikopta enda, uga kita erlajar, uga kita diingatkan kembali dari pengalaman Daud i bas kegeluhenna. I bas ia nggejapken ras nuriken uga Dibata si tetap engkawali i bas kegeluhenna, tentu enda iperhadapken ku bas pengalaman si inanami Daud i bas kegeluhenna. Sada hal lebe si iangkatken kami i jenda emkapen, uga Daud sebagai persuruhen Dibata. Uga ia i bas nuriken dirina sendiri, nggejapken i bas ukurna, uga Dibata e ngergaken ia, uga Dibata e engkelengi ia, tentuna i jenda sada pengakuan ende-enden kemenangen Daud enda. Iturikenna uga Tuhan si ngkelini ia. Baik i bas masa lalu si ibentasina, uga ia iayak-ayak Raja Saul, rikut ras musuh-musuh si deban si ngerimrim kegeluhenna. Teridah i je posisi Dibata i bas kegeluhen Daud. Cukup mbelin kal akap Daud. Cukup mbelin kal pengalaman-pengalaman pahit si inanami Daud enda, mbereken gegeh ras pe ketenengen geluh nandangi kegeluhen Daud ras pe i bas kerina pendahin-pendahin si ilakokenna. Dibata e jadi pengawal si tuhu-tuhu i bas kegeluhenna. Erkite-kiteken si enda me, i bas ogenta enda, i jenda piga-piga poin si ituriken Daud uga cara Dibata memelihara ia, uga perbahanen Dibata si ngkawali ia i bas kegeluhenna, lit iangkatken kami lima poin si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Saitun enda. Si pemena, emkapen. Dibata e erguna ntah pe mbereken jaminen keamanen man bana, emkapen alu ungkapen si ituriken pemasmur i jenda emkapen. Dibata me benteng si nteguh. Artina teridah i jenda, bagaimana Tuhan memberikan satu kota, satu kubu pertahanen si la tergoyahken, si la tertandingi, erkite-kiteken sada perbahanen si mbelin arah kehadiren Dibata, i bas ia menempatken kuasa Dibata e nandangi kegeluhen Daud. Jadi gambaren enda me iungkapken Daud i bas ende-enden kemenangen enda, uga Dibata e jadi kubu pertahanenku. Artina, adi Dibata ijadikenna sebagai kubu pertahanenna, la lit kai pe si banci mengganggu kenyamanan, ketentraman kegeluhen Daud. E maka si peduaken i jenda, Dibata e me si jadi penyelamatku, nina Daud. Artina si jadi penyelamat dari pengakuan ende-enden kemenangen Daud enda, tidak ada yang ditempatkan oleh Daud selain daripada posisi Allah itu di dalam kehidupannya yang memberikan keselamatan bagi jiwa dan raganya. Keselamaten si tuhu-tuhu e rehna i bas Dibata nari, enda me si iakuken Daud sebagai poin si peduaken. E maka si peteluken i jenda, ijadikenna Dibata e sebagai perisaiku. Ikataken sebagai perisai i bas enda emkapen, ijadikenna e me si jadi kebanggaan i bas kegeluhenna. E me si jadi mahkota kehidupan bagi Daud. Dia menjadikan Allah itu sebagai perisai yang membuat dirinya terjaga, aman, selamat daripada perbuatan-perbuatan Tuhan i bas geluhna. Enda me sebagai perisai i bas kegeluhen si la pernah kulupaken, si harus kuinget, si harus kuergaken i bas kegeluhenku. Enda me sada pengakuan Daud i bas poin si peteluken. E maka poin si peempatken, e mekapen, kujadiken Dibata e sebagai tanduk keselamatanku. Artina enda si iungkapken Daud enda, ijadikenna uga Dibata si engkawali ia e sebagai sumber kekuatan dan keselamatanku. Posisi Dibata e tetap ijadikenna yang utama dan yang pertama. Jadi i bas buena perbeben, i bas beratna si man alanken Daud, ketika dia merasa bagaimana Tuhan itu ada bagi kehidupannya. Ungkapen enda ungkapen iman, ungkapen rasa syukur, ungkapen sebuah kebahagiaan yang Daud utarakan dari Mazmur si menjadi renungenta enda. E maka si pelimaken ikatakenna, "Dia adalah kota bentengku." Tentuna enda, ungkapen kemenangen si ituriken Daud enda, Dia adalah tempat yang aman, yang paling aman guna banci nggeluh ras Dibata. Dibata e me ikataken Daud i jenda sebagai ingan si paling aman untuk bisa berlindung di hadapan-Nya. Kota bentengku. Tidak ada kekuatan, tidak ada tempat yang lain selain berada di hadirat Tuhan untuk mendapatkan tempat yang paling aman. Ungkapen-ungkapen pujian enda sebagai sebuah kemenangan dalam syair-syair si iungkapken Daud enda, enda menuntun kita tentuna terlebih nandangi kam kerina Saitun kekelengen kami. Uga Daud ngendesken kegeluhenna kempak Tuhan, enda igejapkenna dengan jujur dan dengan sepenuh hati dan dengan segenap jiwana, mengaku bahwa tidak ada perbuatan yang lain, tidak ada cara yang lain, tidak ada kekuatan yang lain selain Dibata si engkawali kegeluhenna. Bage pe arah kata enda iajuk kita kerina. Kita pe sebagai anak-anak Dibata tentu pang ka kita nuriken, "Tidak ada tempat yang lain selain bersamamu, Tuhan, aku aman." I bas ungkapen iman dan perasaan kita i adep-adepen Tuhan. Alu kata enda me ibabai kita kerina, ja pe la lit ingan senang e, i ja pe la lit ingan si aman, i ja pe la lit ingan berlindung siakaten Dibata ngenca. Enda me kata Dibata si mabai kita si pemena si jadi renungen. E maka si peduaken arah kata enda, i bas kita ipersingeti arah kata enda. Harusna enda njemba kita kerina, njemba kam kerina i bas kegeluhenndu, Saitun. Gelah tetap enda la erleja-leja, la terjeng nuanken kata enda i bas dirindu, tapi lako banci kam enda proaktif kembali, lako banci ngiahken teman-teman, gelah banci arah kesaksin kegeluhenndu, ia pe la ketadingen erpengendes man Tuhan. Jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, la hanya enda erguna man banta, tapi menambah semangatta untuk mbabai kalak si deban semakin erpengendes man Tuhan ia i bas kegeluhenna. Ula si tading-tading, sebab berita si membawa sukacita, si erbahanca kita megegeh e, la terjeng bas kita ngenca kita nggejapken ras ngenanamisa, tapi kerina anak-anak Dibata min, sada penggejapenta uga malemna ateta nggeluh ras Dibata, uga kita nggejapken alu dem keriahen ukur bahwa tuhu-tuhu Dibata e me si ngkawali kerina i bas kita ndalani kegeluhenta. E makana i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta. Iogeken kami si pemena nina, "Engkai nge akapndu maka Raja Daud, amin pe secara manusia kalak hebat, meteruk ukurna ras ngasup nggejapken pengkawali Dibata?" Enda tentuna sada ungkapen si ituriken Daud enda, amin pe ia hebat, amin pe ia megegeh, dia tidak pernah melupakan masa lalunya dalam penyertaan Tuhan. Janah Daud si peduaken arah penungkunen si nomor sada enda, uga hebatna pe kita selaku manusia, kita memiliki keterbatasan. Keterbatasanta enda la banci mbereken keamanan ras kenyamanen man banta, siakaten Tuhan ngenca. Jadi e makana Daud ula kenca kai pe banci lakokenna, dia memiliki keterbatasan untuk memberikan perlindungan dan keselamatan bagi hidupnya. Tapi hanya di dalam Tuhan me maka kita aman ras selamat kegeluhenta. Nomor dua, piga kalak nge i bas runggunta enda kalak si enggo berusia lanjut, si enggo pantas masuk ku bas Saitun? Piga persen nge si aktif i bas Saitun? Kuga si ban ngajuksa ikut aktif ban usulndu? Tentuna i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, i bas runggunta i ja kita tading, enggo me banci siidah gambaren uga persentase kehadiran Saitun i bas keaktifenna ngikuti kegiaten Saitun ntah pe dahin i bas gerejanta. Bage ka pe tentuna sieteh kai harus silakoken. Salah sada emkapen erpalasken Kata Dibata enda. Daud dari kesaksian hidupnya, dia mengungkapkan apa yang dia rasakan. Pengalaman kehidupan Daud enda, kita pe tertantang dan merasa disegarkan kembali ingatenta, imanta, pengharapenta akan penyertaan Tuhan sepanjang hidupta. Jadi kam pe kerina Saitun, uga carana ninta tentuna adina soal pemeteh, buen kang tehndu asangken kami. Tapi belajar kita dari pengalaman Daud, pengalaman kesaksiannya itu, selain menguatkan dirinya sendiri, pasti juga menguatkan orang lain. Kam pe bage. Ula kita menganggap bersaksi itu tidak penting. Dari kesaksian hidup kita akan mengubah kehidupan kita menjadi lebih baik di hadapan Tuhan. Kesaksian hidup kita juga akan membawa orang lain untuk rindu ngejapken bagi si inanami kita, seh maka dampakna akan baik dan semakin baik i bas kegeluhenta erkiniteken man Dibata. Jadi arah kesaksin lebe salah sada kita erberita. Ras pe kesaksin enda si imani ras si terapken i bas geluhta, ras kalak si deban ngidah kita ermulia Dibata arah perbahanenta. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami i bas kita ngerenungken PA Saitun i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Ajar kami tetap lako banci bersyukur, ras tetap kami nggeluh i bas pimpinen ras keleng ate Tuhan si engkawali geluh kami. Enda me pertoton pengarapen kami i bas Kristus. Kami reh man baNdu. Amin.